ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno ku Times Television TTV. Ndipo madzulo ano muli ndine Wonder Msisia kumapoyamba na imitu yache. Komiti yolimbana ndi matenda a COVID-19 yati dziko lino likadali pa chiopsezo cha nthenda ya COVID-19. Kazembe wa bungwe la maiko aku Ulaya Awun Skinback wati msuso oti mapararego aziyimira anthu pa milandu m'mabwalo ang'ono ufunika ukambirana. Mu nkhani zina, mayi wa fuko Monica Chakwera wapempha atsogoleri onse pa dziko lapansi kuti atengepo mbali pothetsa maukwati a ana. Tili ndizi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Komiti yolimbana ndi matenda a COVID-19 yati dziko lino likadali pa chiopsezo cha matenda a COVID-19 ndipo lili ndi mulingo wachiwiri pa mathendayi. Tereko zilonse zonse zimene zidakhazikitsidwa zidakalipo. Komiti iyi yatinso chiwerengero cha anthu omwe akulandira katemera wa COVID chikukwera koma pang'ono-pang'ono. Matthews Kasanda walemba ripoti ili. Poyankhula kwa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe lachinayi nduna ya zofalitsa nkhani a Gospel Kadzako omwenso ali mu komiti yoyendetsa ntchito yolimbana ndi kufala kwa nthenda ya COVID-19 anati komiti inakumana lachinayi sabata ino ndi chofuna chowunikira mmene ntchito yolimbana ndi nthendayi ikuyendera komanso kuwunikanso njira zomwe zidakhazikitsidwa popewa nthendayi. Iwo anati pakadali pano chiwerengero cha anthu omwe akupezeka ndi nthenda ya COVID-19, anthu omwe agonekedwa mzipatala komanso kumwalira kamba ka nthendayi chakhala chikutsika mdziko muno, komabe chiopsezo cha nthendayi chidakalipo. Pa masewero tinalandira tamva kuti sabata ino kuli masewera a Super League of Malawi ndipo enanso achitika m'madera ena. Pakali panopa mmene zilili ndi mmene momo, koma asulumu aone kuti achite zinthu zoyenera, koma manambers ndi amenewo achite ndithu zinthu zoyenera. China mwina chimene angathe kuchita ndi kuona kuti kodi status ya anthu amene akubwera kumenewo anabayitsa kapena sanabayitsa, kodi zikutani. Komanso pakhala mwayi woti amene sanabayitse akalandira katemerayi komweko. Mlembi wamkulu mu nduna za umoyo wa Dr. Charles Mwansambo walimbikitsa anthu mdziko muno kuti aliyense payekha akhale ndi udindo woonetsetsa kuti akutsatira njira zonse zopewa nthenda ya COVID-19. Pofika lachinayi sabata ino anthu pafupifupi 2260 ndi omwe anali amwalira mdziko muno kamba ka nthenda ya COVID-19. Kazembe wa bungwe la maiko aku Ulaya Awun Skinback wati msuso omwe wabuka oti ngati nkoyenera kuti mapararego aziyimira anthu pa milandu m'mabwalo ang'ono ufunikira kuti pakhale kukambirana kwabwino pakati pa magulu okhuzidwa. Kazembeyu anayankhula izi atayendera ndende komanso polisi ya mzuzu pofuna kuziwa ntchito yomwe mapararego akugwira mdziko muno. Feston Malekezo waza ndi ripoti ili. Kazembeyu amene anali limodzi ndi akuluakulu ku bungwe la United Nations Development Program, Paralegal Advisory Service Institute PAS, apolisi komanso akuluakulu ku nthambi ya zandende anati akudziwa kuti kupeza chilungamo ndi ntchito imene dziko la Malawi likuyenera kukhala nayo ndi chidwi, ponena kuti ambiri amakanika kupeza chilungamo kamba kuti palibe kuthekera kotero. Kenaka Skinback anati nkofunikira kuti magulu onse okhuzidwa ndi nkhani yoti ngati nkoyenera kuti maparalegal azizenga nawo milandu m'mabwalo ang'onoang'ono akuyenera akhale pansi nkuyikambirana bwino lomwe, popeza kuti nkhani iyi ndi yofunikira kwambiri. Posachedwa pa mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anati nawo awitsatira bwino nkhani iyi popeza kuti ikukhuza miyoyo ya anthu ambiri mdziko muno. Bungwe la Legal Aid Bureau ndi limene lakhala likutsogolera kufunisisa kuti anthu amene amathandizira kuzenga milandu azipatsidwa mwayi oyimirira anthu mabwalo a milandu ang'onoang'ono, ponena kuti pakadali pano pali milandu yochuluka pafupifupi 23,000 imene ikukanika kutha. Poyankhulapo za kufunikira kwa maparalegal amene ndi othandizira kuzenga milandu, Skinback anati ndokhutira kuti pakadali pano anthu amene ndovutika akukwanirisa kulandira chithandizo m'mabwalo a milandu mosavuta.
m'mawu ake kazembe wa UNDP kuno ku Malawi Ashigegi Kumatsubala anati programuyi sikuthandiza ndende zokha apolisi kapena mabwalo a milandu komanso kuthandizira kuti chitukuko cha dziko chipite patsogolo. Pa tsikuli gululi linayendera ndende komanso polisi ya Mzuzu pofuna kudziwa mmene mapalaliko akugwirira ntchito yawo. Owen Levy ndi mkulu wa ndende ya Mzuzu. Kufunika kwawo ndi kwabwino kwambiri chifukwa chonena kuti anzathuwa amabwera kuno makhesi anthu ena ake ndoti mwina akhala nthawi yayitali asakuyenda, ndiye anzathu apalaliko amabwera kupeza mwina makhesi ngati amene aja amakakumana ndi anzathu akhoti komanso nthawi zina akakumana ndi anzathu amene ali ku prosecution kuonetsetsa kuti anthu alandire chilungamo. Project ya Village Mediation and Paralegal Services ikukhazikitsidwa mdziko muno ndi bungwe la Paralegal Advisory Service Institute ndi thandizo la ndalama lochokera ku EU komanso UNDP. Mayi wa fuko Monica Chakwera wapempha atsogoleri onse pa dziko lonse lapansi kuti atengepo mbali pothetsa maukwati a ana. Mayi Chakwera alankhula izi pa msonkhano wapadera okambirana momwe maiko angachitire pothetsa maukwati a ana. Rebecca Chimjeka walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Matthews Kasanda. Msonkhano waunga chaka chino kuchitika kudzera pa makina a intaneti. Achakwera anafotokoza kuti dziko lonse lapansi likuyenera kuzindikira kuti masomphenya achitukuko amchaka cha 2030 omwe pa Chingereza akutchedwa Sustainable Development Goals sangakwaniritsidwe ngati mchitidwe wolowetsa ana adakali ang'ono m'banja ungapitirire komanso zikhalidwe zina ndi zina zomwe zimapondereza ufulu wa amayi ndi ana. Mkulu woyang'anira za chisamaliro cha ana ku bungwe la UNICEF Cornelius Williams anati bungwe la UNICEF lithandizira maiko popeza mayankho othetsa kulowetsa m'banja ana adakali achichepere. Iwo anadandaulanso kuti nthenda ya COVID-19 pakadali pano yabwezetsa mbuyo ntchito yolimbana ndi mchitidwe wokwatitsa asungwana adakali achichepere. Mkulu wa bungwe la World Vision kuno ku Malawi Francis Dube anati mwambowu unakonzedwa ndi cholinga chofunafuna njira zothetsera nkhanza kwa ana komanso manja achichepere. Mlangizi wa president pa nkhani za chipembedzo Brian Kamwendo ati boma likuyamikira ntchito zimene mipingo komanso mabungwe ya chipembedzo akugwira pothandizira boma pa ntchito zosiyanasiyana za chitukuko m'dziko muno. Akamwendo alankhula izi mu mzinda wa Blantyre pa mkumano waukulu wapachaka omwe bungwe la Churches Action in Relief and Development CARD linapangitsa. Zambiri mulipoti la Luweleni Mpasa limene wawerenga ndi Sera Chilora. Msonkhano waukulu wapachakawo waunikira zakufunika kwa ntchito zimene mipingo komanso mabungwe amene amayendetsedwa ndi zipembedzo amagwira pothandizira boma pa ntchito zachitukuko. Poyankhula pa msonkhano waukuluwu Akamwendo anati atsogoleri a zipembedzo akuyenera kukhala patsogolo pa ntchito zothandiza kutukula miyoyo ya anthu. Chimene tinabwera kuno ndikudzayimirira mtsogoleri wa dziko lino la Malawi Dr. Lazarus Makathi Chakwera amene ndi okondwa komanso othokoza kwambiri chifukwa cha ntchito imene amipingo ndi achipembedzo akuchita m'Malawi muno pothandizira zimene boma likuchita kale pamoyo wa tsiku ndi tsiku pofuna kuonetsetsa kuti kutukuka pamodzi kuja kumene president akunena kwa ife tonse ngati Malawi kukhaledi kotheka. Ndipo mkulu wa bungwe la CARD Milton Lohanga anati nthumwi za kumkumanowu zapatsidwa upangiri umene ulimbikitse ntchito zachitukuko zotukula anthu. Nthawi zambiri timaona kuti ifeyo tikhoza kugwira ntchito madera osiyanasiyana koma mwina atsogoleri athu amene ali a president mwina sakudziwa zimene mabungwe amene ndi ampingo mwina akugwira. Ndine wachimwemwe kunena kuti ma program ambiri akuyenda bwino ndipo akuthandiza miyoyo yambiri m'Malawi muno. Wapampando wa bungwe la CARD Mbusa Moenda Kanjera anati mkumanowu waunikira za ndondomeko zabwino zimene bungwe la CARD lakwaniritsa. Tufuna tauze amene anatipasa maudindo komanso amene ali anaka chinthu chimenechi kuti CARD yachita zinthu zambiri. CARD yayenda bwino, CARD ni mapartners amene na traditional partners komanso ena akunja akubwera kuti tigwire nawo ntchito chifukwa chakuti CARD imakhala yokhulupirika. CARD ndi bungwe la chipembedzo limene limapereka thandizo kwa anthu mu nthawi za ngozi zogwa mwadzidzidzi komanso kulimbikitsa ntchito zosamalira chilengedwe m'dziko muno.
Ndipo mabungwe amene saboma atiwo akudandaula ndi kuchedwa kwa ofesi yoyimira boma pa milandu kuyamba kutengera milandu yokhuza ufiti ku mabwalo a milandu. Koma mkulu woyimira boma pa milandu Steve Kayuni wati boma liyamba kutengera milanduyi ku mabwalo posachedwapa. Wezi Gausi ali ndi nkhani yonse. Muzaka ziwiri zapita mabungwe a Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR komanso Center for Development of People CEDEP akuti ndi anthu okwana 60 amene anaphedwa kamba kowaganizira kuti amachita za ufiti. Mkulu wa bungwe la CHRR Michael Kaiyatsa wati ngakhale kuti anthu oterewa amamangidwa koma palibe milandu imene imatengeredwa ku bwalo la milandu. Akaiyatsa anena kuti boma likuyenera kuti lichitepo kanthu pa milanduyi. Koma mkulu woyimira boma pa milandu Stephen Kayuni wati milandu ya ufiti inafika ku ofisi kwawo ndipo akhala akuyitengera ku mabwalo a milandu posachedwapa. Nkhani imodzi yokhuza zophedwa kamba ka ufiti ndi yokhuza Afirines Mlenga amene amachokera mudzi mwa Maulambya mboma la Chitipa ndipo iwo anamenyedwa ndi kuphedwa pa January 11, 2020 powaganizira kuti anapha mwana wawo mu ufiti. Mukonera nkhani mwatsatanetsatane madzulo ano kuchokera kuno ku Times Television TTV Times 360 Malawi Facebook page. Zambiri zikathaizi. Chikumbutso anatumidwa ndi mzake kuti akagule decoder komanso amakalipira subscription yake ku MadChoice. Kenaka anakumbukira kuti akhoza kugula decoder ndi kulipira subscription kusankha wekha kiyosiki ndipo palibenso chifukwa chopitira mtown. Ndipo sana sochere kapena kuvutika chifukwa panali pafupi ndi kwawo komanso yosasowa chifukwa kiyosikiyo inali ya yero yolemba za Go TV. Kuno tikuthandizani ngati muli ku MadChoice konko ndi mapereka ma service a Go TV ndi DSTV monga kugula decoder, kulipira subscription, kusinthanitsa decoder yonongeka, kugula zipangizo za decoder ndi zina zambiri. Makiyosikiwa akupezeka ku Blantyre, Pakhama, Chemusa, Kundilande, Old Peoples, Kulilongwe, Area 25, Nsungwi, Kaphiri, Area 23 Patank, ndipo kunzuzu moyandikana ndi msewu wa M1 ndi kunsika waukulu wa Nzuzu. DSTV ndi Go TV, sankha wekha. If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between. All soaps wash. Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy? Protex! Good health starts here. Takulandaniso pamene tikupitirira ndi nkhani zathu mwatsatanetsatane madzulo ano pano pa Times Television TTV komanso Times 360 Malawi Facebook page. Bungwe la Concern Worldwide mogwirizana ndi nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ayamba kukumana ndi anthu okhala m'madera amene amakhala pa chiopsezo cha ngozi zachilengedwe ndi cholinga chofuna kuwakonzekeretsa za ngozi zoterezi. Koma anthuwa ati paufunika kuwaphunzitsa bwino pamene angalimbane ndi nkhani zokhuza zachilengedwe. Isaac Salima walemba ripotiri. Anthu ena okhala mozungulira gulupu akhambaza ku Fatima mboma la Nsanje mitima yawo sidakhazikikebe kusatira madzi osefukira amene adakhuza derali mchaka ya 2019. Madzi osefukirawa adasakaza kwambiri derali ndipo padakali pano miyoyo ya anthuwa sidabwerere mchimake. Ichi ndi chifukwa chake bungwe la Concern Worldwide mboma la Nsanje likukhazikitsa project yoonetsetsa kuti anthu akhale okonzekera kapena kuchilimika ku ngozi zachilengedwe. Poyankhula pa msonkhano umene adachititsa ndi komiti ya kumizi,
mkulu za mapulogalamu ku Concern Worldwide mboma la Nsanje Atome Chimpazi adati kukonzekera bwino ngozi zachilengedwe kungathandize kwambiri dziko lino polimbana ndi ngozi zoterezi. Pakuonekadi kuti pali magawo ambiri omwe mwina akuperewera maona anthu sakudziwa kuti kodi angatani mwina angazikonzekese bwanji komanso ngati makomiti ngati akumudzi amene wama VCPC zikuona kuti mwina ena ndi anyuwani osaphunzitsidwa zomwe pakufunikira kuti boma komanso ife amabungwe ndi akufuna kwabwino tithe kugwirana manja kuti kodi tingathe kuthandizira bwanji anthuwa athe kukhala ndi mauthenga athe kuphunzitsidwa athe kukhala ndi upangiri omwe ungathe kuwathandizira kuti athe kuthandizira kuti ntchito imeneyi ithe. Agrupu akhambaza adati anthu awo akufunika maphunziro pa chimene angachite nthawi ya ngozi. Fanya mabungweyo satipasa maphunziro kubomaso ndi chimodzimodzi ndiri kuona ngati tibe utsogoleri weniweni wa mabungweyo akuphatikizanso kuboma. Nkuona zothandiza anthu amene akhuzidwa ndi mavuto a ngozi zosiyanasiyana ku khonso ya Nsanje a Blessings Kantema adathokoza bungwe likamba kosata njira yophunzitsa anthuwa. Nizofunikira kwambiri kuti pazikhala kafukufuku ngati uyuyu. Kafukufuku uyuyu amathandizira kuti no zitukuko zimene tikugwira zothana ndi mavuto komwe zizichokera kudera komweko kusiyana kuti tingobwera ndi zitukuko zathu ndikuzibweretsa pamene pacha. Koma anthu okha ngati atha azindikira mavuto amene akukumana nawo komanso athaso bweranso ndi mfundo zosiyanasiyana zochepetsera mavuto aja. Vuto lija limathamwa changu komanso limagwiridwa mwa ubale pakati pa anthu akumudzi komanso anthu amene akuwathandizira ntchito zina zosiyanasiyana. Projekiti imene idayamba mwezi wa Januwale chaka chino idzatha mwezi wa Disembala chaka cha 2023 ndipo ikufuna kufikira anthu ku madera mafumu akulu okwana 7 mbomali. Ndipo anthu 33,000 kudera la Nkhuyu kwa mfumu yayikulu Chindi mboma la Mzimba ati moyo wawo wasintha atalandira upangiri kuchokera ku bungwe la World Vision Malawi. Bungwe la World Vision lakhala likugwira ntchito ndi anthu kuderali kwa zaka 16 ndipo pano lamaliza ndipo luchoka. Feston Malekezo walemba ripoti ili limene akuwerenga ndi Sam Kalimira. Malingana ndi chiwerengero chikuonetsa kuna kuti umoyo wa anthu wakwera kuchoka pa 55% mchaka cha 2006 kufika pa 98% pomwe nthenda yotsegula mimba akuti yatsika kuchoka pa 30% mchaka cha 2008 kufika pa 5% mchaka cha 2019. Nkhani zokhudza kusakula bwino kwa ana omwe ali ndi zaka zosachepera zisanu akutinso zalowa pasi kuchoka pa 47.7% mchaka cha 2006 kufika pa 36% mchaka cha 2021. Poyankhula pomwe amatsanzikana ndi anthu kuderali pamwambo omwe unachikira ku Edindeni, nduna ya za mdziko a Richard Chimwendo Banda adati boma ndi loyamika ntchito yomwe a World Vision akhala kuchita mdziko muno pona kuti ikusintha miyoyo ya anthu makamaka kumidzi. Achimwendo Banda omwe anaperekezedwa ndi wachiwiri kwa nduna ya boma ang'ono a Halima Daudi anapempha mabungwe ena omwe si aboma kuna kuti atenge chitsanzo cha World Vision potukula madera akumidzi. World Vision ili maboma onse 28 dziko lino ma project awo 33 zimene zikungonetsera kuti ndi bungwe limene lili lichidwi kufuna kutukula munthu osauka. Ngati boma tofuna tiwathokoze kwambiri World Vision kuti apitirize ntchito yawo komanso tifuna tipemphe mabungwe ena atengepo phunziro kuti mwina chitsanzo cha World Vision atamachipanga dziko lino lingatopita patsogolo. Mkulu wa World Vision mdziko muno a Francis Duwe anati bungwe lawo lakoza ndondomeko ya 2021-2025 yomwe akuti ikhale ikuthandiza ana 2 miliyoni mwayi okha komanso ena 4.5 miliyoni kudzera mu upangiri wina pomwe akulimbikitsa malamulo abwino kwa ana komanso ntchito zina. A Innocent Pendami ndi mmodzi mwa akuluakulu a World Vision Malawi. Tikuyang'anabe nkhani za wana ndipo tikuyang'ana kuti mu zaka zimene zitikhalabe tikuyang'ana kuti tikhale kugwira ntchito ndi ma communities kuti ntchito zathu zikhalebe zikufikira ana opitirira pafupi 2 miliyoni. A World Vision amagwira ntchito zotukula anthu akumidzi zokhudza umoyo, madyedwe abwino, maphunziro, chitetezo, madzi komanso ukhondo mwa zina.
Bungwe la Malawi Red Cross Society lati skulu za mmera mpoyamba ndi zofunikira kwambiri popititsa patsogolo maphunziro mdziko muno. Mtsogoleri wa bungweli a Innocent Majia wanena izi pamene amapereka malo ophunzirira a Galatiya kwa anthu a mdera la mfumu Mthache mboma la Mwanza. Selina Tambula anali konko ndipo wazandiza mbiri. Kunali chimwemwe chokha pamene anthu a m'mudzi mwa Galatiya mdera la mfumu yaikulu Mthache amalandira malo ophunzitsirapo ana sukulu ya mmera poyamba. Mawu ake mfumu yaikulu Mthache yati ndiyokonda kwambiri chifukwa cha chitukuko chimene chabwera ku dera lake. Chitukuko chimene chabwera mdera langa ndachita ndi ani manja awiri chimene chipititse patsogolo miyoyo ya ana athu apa Nazare amene ndi ana amodzi amene timafunikira kuti ambe kudziwa maphunziro, adziwe umoyo wa umunthu adakale ang'ono kuti akamapita ku primary akhale zambiri akuzidziwa kuti ku primary aziphunzitsa sakabutike nawo. Ndipo mtsogoleri wa Red Cross a Innocent Majia wati bungwe la Red Cross likugwira ntchito ndi boma popititsa patsogolo maphunziro ndipo malo ophunzitsirapo ana ndi njira imodzi yokwaniritsa zimenezi. Tayika chidwi chathu kwambiri ngati Malawi Red Cross Society kuti tikhale ndi skulu zimenezi. Kwambiri nkuti boma likumanena kuti likufuna likhale ndi quality education, likhale ndi ana amene akuzokhala ndi nzeru zabwino kumapita kutsogolo kuti akapange bwino skulu zawo. Koma nkhani ikumanena kuti kodi titokhala ndi manyumba abwino, titokhala ndi aphunzitsi abwino, koma kodi mwana tikumuganizira bwanji kuti quality kapena zotsatira za skulu zikhale bwino. Ndiye ngati Malawi Red Cross Society tinaona kuti ife tithandizira boma ngati pamene ili ntchito yathu yothandizira boma kuthandiziranso ntchito zawo zimene aboma ayika pa program pawo kuti kuchita kukhala ndi poyambira ngati nursery school ili ngati mene imakhalira foundational ya nyumba kuti tikakhala ndi foundation yabwino ya mwana kwinaku sadzavutikana naye chifukwa mwana adzakhala kuti school waidziwa. A Red Cross achita izi ndi thandizo la ndalama zokwana 40 million kwacha lochokera ku mabungwe angapo pansi pa COMREP imene mchingerezi akuitchula kuti Community Resilience Project. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane na insumiro yache. Komiti yolimbana ndi matenda a COVID-19 yati dziko lino likadali pa chiopsezo cha nthenda ya COVID-19. Kazembe wa bungwe la maiko aku Ulaya Agunne Skenbach wati msuso woti maparalego aziyimira anthu pa milandu m'mabwalo ang'onoang'ono ufunika kukambirana. Mu nkhani zina, mayi wa fuko a Monica Chakwera wapempha atsogoleri onse pa dziko lapansi kuti atengepo mbali pothetsa maukwatana. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina internet pa www. Komanso pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi pochita subscribe ku 1895 pa Twitter komanso Twitter at Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi khalani motalikana ndi anzanu, valani mamaski nthawi zonse komanso kabayiseni katemera kuti muziteteze ku COVID-19. Munali ndi ine Wonder Msisya ndikufunirani usiku wabwino. Pitirani kuonera maprogramu otsatira pompano pa Times Television TTV mwakoma nonse. Tsiku ndi tsiku moyo umatipasa mwayi opanga chisankho choyenera. Chisankho chokhala ndi thupi losalala bwino, kupanga zinthu motakasuka, kuchotsa mafuta, kukhala aukhondo ndiso odziteteza ku mliri wa COVID-19. Pangani chisankho choyenera lero posankha katundu wa Purity ndi kukhala otetezeka.
It's the Woman of Class Conference with Apostle Joseph Ziva and Pastor Priscilla Ziva. This is a platform where all ladies are taught, enlightened, and empowered to embrace their true identity in Christ. It is a conference where women from all spheres of life and backgrounds come together to experience the goodness of God, healing, grace, favor, divine intervention, and empowerment, as well as divine wisdom. Women are endowed with courage and taught to understand who they are in God. It is happening